Sonda saira temp per Minisguard. Finalmaing prümavaira o bod sta nan da las temperaturas. Vi da naiveras gnanca da pensar uossa. Sco eir il Maroc, là nun naiva doch da quista stagiun. La cuntredgia guardora scu tar nus d'inviern, ma quist co es ün purtret dad Ifrane, ün lö aint il Marocco, vuol dir in Africa. Er là po quai dir naiv, pui cha'l lö es in muntagna e sün bun 1650 meters sur mer. Turists ch'als vegn eir gugent ad Ifrane, pui chi'd es d'insted bel fras-chin e d'inviern esa dafatta ün territori da skis. Ma güsta cun naiv, na cun quel nu vessen ils turists lura istess na quinto. Nus fagein cheu vacanzas e levan mussar als affons quella biala natira. Ed uss vein anflau neiv, aschia che nus essan fetg happy. هاد هاد الخيرات هادي. L'atmosfera è geniala e all'emprema che vezza chi neiva. حنا فرحانين بهذا الشيء هذا. Ils turists nu's laschan dimena na disturber e giodan simplamaing las temperaturas ün po plü fras-chas. Il circus, ün muond fascinant e quai tot chi capita tuot ui in üna tenda. Cun bestias, cun artists e cun gl'ot chi sa qua zura far bler meglder sco eu. Ma che gira insomma dador la tenda schi nu dà güsta üna show? Quest'jamna ei il circus arrivaus cheu a Cuera. Els sezs, quels ein tots aunc vits la show, quella entscheiva pir en per uras, aber persuenter vegn trenau cheu alla manegia a buc mo dils gronds, mobein era ils pigns. La Chanel Knie ha siat onns ed ha schon sia atgna numera circus. Ella fa quei cun lamas, a quei sper ir alla scola da circus. Tge, quei in car cun ina stanza da scola per tuts ils affons che vegnan cun. Cun quei ch'ella è schi giuvna astga ella mussar sia numera circus, aber sto buc, sch'ella po buc. Exakt, aber nus schein nus il meglier trenals cheu in tec. Pic interessant eisi doch uss d'ina camera davos las culissas del circus. E grad che davos ei nuot. Ni, silmeins bulla massa. Cun quei ch'il plaz cheu Cuera è empau strets, han tut ils cars cun il material ed ils animals stumflar in auter plaz. Da quels lu in tec pli tard. La tenda cheu, quella è per caso vegnida baghegiada enteifer mo in gi. A cheu vegn la glieud lu videm per mirar ina da quellas shows. Il Circus Knie ei sin viadi per la tschienavla ga quei onn a viseta en tut 38 loghens ell'entira Svizra. Oz ei naturalmein tut aunc serrau, la sera ligia lu tut, a tut ei bein plein glieud. Aber hey, ils carstgauns, quels interesseschan nus pel mument buca schi fetg, ussa vai nämlich pils animals. Perquei mintga ga vegnan 80 animals sco camels, cauras e cavals cun cul circus as vegnan lu mintga ga in niev da casa. In miedi dad animals controllescha adina puspei sch'els han avunda plaz ed avunda da migliar. Entochen che dat negina show en tenda san visitaders ir sperasvi a mirar ils animals en ina sort zoo viandont. Ils cavals ein per caso in tec ina specialitad che du circus ni quella regiun, daco che ha negins auters animals aschi savens cheu sco eben ils cavals. Ne veti? 34 cavals per esser exacts. Grad sper il zoo ei il da migliar pels animals. Quel pren il circus buc cun sin l'entira turnea. Savens vegn il fein da purs ord la regiun, tgi che fa l'entira caussa cun da migliar bia pli sempel. Tgei, a nua vivan lu insomma la glieud che lavura al circus? Gie, lez stat cheu, en quei pign vitget rullont. 230 collaboraturs, quei sa esser in camera dals animals, quei sa esser in che lavura al biro del Circus Knie ni artists. Els stattan u en rulottas privatas ni en rulottas communablas sco quella cheu. Tots che lavuran en in circus daventan ina gronda famiglia per ina turnea. Certs stattan pli ditg, maridan cheu, survegnan affons e creschan si el circus. Circus ei pia veta. Buc mo fascinont da mirar, mobein è fascinont da viver cheu. Mo il circus lez ha buc mo sias bunas varts ed ha da glieud che critica, schi va pel circus. Per exempel glieud che quetan quei buon uorden da far trics cun animals che san buc viver ella libertad. Quello è la raschun daco che circus è semidaus fetg el davos tschentaner. En cumparail cun pli baul vegnan oz in bia pli paucs animals cun sin turnea. Quei ha da far cun quei che las leschas ein bia pli strentgas. Ui, quei velo è aunc stregns. A strengia ei ella veta cheu al circus. Bunmein mintg'jamna pachetà ensemen lur vitget, abandunar il liug per in niev da casa. Per quels che fan quei ei quei zvar tut normal, tge ch'ins sa denton gi en mintga cass, la veta da circus ei ina sco negina autra. Daspö set ons daja guerra illa Siria. Cumenzà ha quai culla populaziun chi ha demonstrà cunter lur president Baschar al-Assad. La populaziun less per exaimpel pudair dir lur opiniun avert sco pro no quia, sainza d'avair temma cha'l president e sia glieud fa mal ad els o tils metta illa perschun. La regenza ha lura cumbattü quellas demonstraziuns cun violenza. Daspö là daja cumbats da quests chi sun da la vart da Baschar al-Assad e quests chi sun cunter el, ils uschè-nomnats rebels. Oters pajais han provà da chattar soluziuns chi dessan manar la pasch, ma fin uossa nu sun els gnüts daperüna co güdar. Uschè patischa la populaziun illa Siria inavant. Ma Per furtüna daja diversas organisaziuns chi prouvan da güdar. Els cavan o persunas ch'ein so ruinas da baghetgs bombardai e mettan en segirtad persunas blessadas. Quei fan las Capellinas Alvas, in'organisaziun d'agid ch'ei activa en certas parts dalla Siria. Las Capellinas Alvas ein denton neutralas. Ellas gidan als carstgauns, ein denton buc dalla vart da quels che fan uiara. L'organisaziun sezza ei denton buc dalla Siria, mobein ha siu sez ella Gronda Britannia. Sustegn finanzial survegnan las Capellinas Alvas lu era da pliras tiaras dil vest. Per l'organisaziun lavuran rodund 3000 voluntaris. Ina gronda part da quels ei dalla Siria. Persunas che vivevan avon l'uiara ina veta normala. Sper gidar la populaziun documenteschan las capellinas alvas biaras da lur acziuns d'agid cun fotografias ni videos e mettan quai ellas medias socialas. Aschia vulan els mussar co la populaziun pitescha, per ch'il rest dil mund vesi tge che schabegia els loghens d'uiara. Mo quai vegn lu era criticau fetg, oravontut dalla Russia ed il president dalla Siria. I vegn detg che certs videos seigien schizun vegni inscenai, pia gnanc vers. Vinavon seigien las capellinas alvas memia fetg silla vart dil vest ed la vart dils rebels. Las capellinas alvas criticheschan denton ch'els sappan buc far endretg lur lavur, perquei ch'els vegnan duront salvar carstgauns attaccai da truppas che fan uiara. In nossas medias vegn pel solit rapportà plitost positiv da quella organisaziun. Er perquai ch'els han salvà fingià circa 90.000 persunas, uschè il ministeri da l'exteriur da la Germania. Vaivat eir fingià ün'jada chavà ora ün s-chazzi? Na, qua nu dai lura be las parablas. Luca, quel ha nempe chattà ün ün s-chazzi i'l nord da la Germania. Ich habe gedacht, das ist irgendein Aluschrott, aber durch Erfahrung nimmt man doch erstmal alles mit und guckt dann doch zu Hause nochmal, ob es wirklich nur Schrott ist. Quel s-chazzi ha Luca zwar chattà fingià al cumanzamaint da l'on, ma el steva tgnair quai amo secret. Quist'eivna es lura gn'ora chi d'eira aint munaida e clinöz, plü precis or dal temp dals Vikings e lur rai Harald Blauzahn. Ed uossa vegn il gag vi da tot quell'istorgia. Blauzahn, dimena daint blau, es per inglais Blue Tooth. Bluetooth. Il Bluetooth chi's drouva per colliar differents apparats electronics. Schi, ed ils Vikings, quels sun eir güst da la partida. Il retg dils Vikings Harald Blauzahn viveva el dieschavel tschentaner. El era fetg renomaus ella Norvegia ed el Danemarc, è pervia da siu dun da communicar culla glieud. Cun ses bastiments colligiava el la mar digl ost cugl Atlantic. Harald Blauzahn ha uniu il Danemarc ed ha purtau ina nova religiun ella tiara, il cristianissem. Ad el vala è sco quel che ha dau il num al sistem da Bluetooth. Per ina, perquai ch'el saveva communicar bein, ad il logo ei mess ensemen ord runas, pia vegls simbols che muossan ils bustabs H a B per Harald Blauzahn. Scha nos bun Harald Blauzahn aussa propa zoppà quist s-chazzi o gnü, quai nu saja amo. I sa be cha'l s-chazzi deriva our da quel temp ch'el viveva. E del rest, Luca nu po tgnair quel s-chazzi, quel tocca al pajais ingio ch'el ha chattà quel, in quist cas a la Germania. So, Co vis stat per oz dal Minisguard ed er da mia vart füss quai stat, na be per oz, quista era mia ultima emissiun ed era ün vaira gaudi cun vo tots. E non svezzain dals düra darchè in ün oter lö. Stat bain in e tschüss insembel! Oh, wow! Entra nel studio! Pura fai halt inavant uschè. Eh, sto dir alch a vo. Ena trena. Yeah, che robas! Oh! Rampfete! Zack! Uff. Ah! Ja nu, in quel cas es quai stat il Minisguard. Stat bain in. Tschüss!